Kisaswk sal swkang Tipra Mothani songchanai Bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarma bai Agartala ni Manikya Enclave o YTF rok bai kaisa nangkukmani kok chaplaimungni yagulo YTF rokno haya khe ba YTF ni President Suraj Debbarma no dagijakmani haste gwnangwi no dal bidal district rogo district berem khlaiwi YTF ni kaisa salsani kok chaplaimung songchanani bagwi. O dagimungno borom rimani bisingtwino YTF ni Central Committee ni achukphang Suraj Debbarma ni twijulmung bai haste gwnangwino nangkukmani salsani bagwi YTF ni kok chaplaimung songchajagwi tongo. Amtwi kheno tini Dhalai hangkoro YTF ni district beremni kaisa nangkukmani kok chaplaimung songchajakha tini Ambasani town hall logo. Tini puilao no Ambasa TRTC ni simi kaisa rally khlaimani bisingtwi khlaiwi Ambasa town hall jora phaiwi nangkukmani rally khaijakha. Oboni yagulo YTF ni bana tisamani bisingtwi tei chati sokmani bisingtwi khlaiwi tei Bubagra Bir Bikram Manikya ni mangpili-o khum beramani bisingtwi khlaiwi tinini o nangkukmani pandano chengsai rijakha. Tinini o nangkukmani pandao YTF Central beremni dal bidal adongrok borokni nangkukmani nangmani kok tini sawi khwna rikha tei phainai sal rogo bahai khe choba khlainani tei YTF rok salbrumno Tiprasa dopha tei Greater Tipraland no twiwi choba khlaiwi thangnai hinwi tini khorang sokmorkha dal bidal Central Committee ni adongrok tini kok narwkmani bisingtwi khlaiwi. Tinini amtwi khe nangkukmani kok chaplaimungo phai manjak phaikha Tipra Mothani Central Committee ni achukphang Bijoy Kumar Rangkhol akonsongno twiwi YTF Central Committee ni President Suraj Debbarma tei District Tipra Mothani achukphang Paul Dangso akonsongno twiwi MDC Hongsu Tripura tei YTF ni District achukphang Rajesh Tripura akonsongno twiwi YTF ni District ni in-charge Paritosh Debbarma tei Block Ambasani achukphang Premlal Molsom akonsong. Jotono hambai chini joto media songno. Chwng tini oro YTF ni bisingtwi Dhalai district ni chini conference abo chini abo chwng saimano chini je demand, o demand Greater Tipraland tai chini constitutional solution ni bisingtwi chwng tini oro tongo chini Ambasa town hall o. Chini oro tongo chini Honorable EM chini Sir Rajesh, chini oro tongo tai chini Honorable EM Sir Suman, tei bo tongo chini YTF ni General Secretary, YTF ni khoroknwi chini District President takhuk chini borok phai manjak phaijak. Tamni hwnba chwng obo naio, Tiprasani je constitutional solution, Greater Tipraland, abo bui kwbangma chwngno tabuk kok sijnai kwbangma tongwi tongo. Abono twibo chwng tini bisas khaiwi chwng tabukbo sana naio, Greater Tipraland, abo chini tabukbo demand chwng kuno yakar yako, jara jara amhai gujok phainai rokno chwng tini abono proman rwna naio, Tripura hao thansa kaisa baksa khe khorang tisanai abo kebo kwrwi Bubagrani bisingtwi YTF, TWF, Tipra Motha abo tabukbo kusum kusum chwng tabukbo a demand no twi tongwi tongo. Aboni bagwi ang koinai chini joto Tripura hasteni kha kaham takhuk bukhuk songno chini je demand, core demand, chini je Greater Tipraland constitutional solution abo tabukbo chini demand no tongwi tongwi norok bwskango nuknai. Tei je chwng until unless chini Tiprasa permanent solution rwmaya sak chini o andolon wngnai. Tei borok joto saimano bwskangni 14 o chini Tipra Motha all over the state in Tripura. Joto jagano deputation ma thangwi tongo chini Tripartite Agreement Accord wngmani twi Government of India bai. Abono twibo chwng tini amo tini oro koklam salai phai tei disturbance khai tini oro district man ni program. Hambai. Sir khaijak kha, tamni bagwi khaijak kha tini kisa sai. Hambai. Banner no nukha srai srai. We demand Greater Tipraland. Kwbangma borok je allegation tisai tongmani tabuk. Tipra Motha rok BJP bai alliance wngmani ulo Greater Tipraland ni demand poi thangkha. Omo hai. Tabuk chini je program to conference joto district no, district level chini conference choli tongo. Omo haino o Dhalai district o bo tini norok nukha je chini rally, chini je target tongmani to minimum 5000. Haiphano chini petrol ni crisis ni bagwi oro aswk chwng gari chwng toi phaimanliya. Aboni bai chini area area ni aswk je target tongmani aswk coverage wngliya. Chini oro phai kasuk paijak President borom gwnang Suraj Debbarma, Central Committee YTF, emo haino chini joto block president, Chini ani loge tongo takhuk Paritosh Debbarma, in charge YTF Dholai, imo haino chini oro tongo Surojit Mok, tini o program ni chwng convener swnamjak. Omo haino chini central committee ni joto leaders o YTF ni, omo hai EM chini Suhel Debbarma bobo kasuk paijak. Oro chini joint chairman Nokoljoy Reang bobo tongo. Chini je message, youth rok change khai mano. Change khainani khe youth rokno chwng nangnai. Baksa borok sago je youth wngkha frontal organization. Borok baksa sago YTF wngkha saka songothon. YTF no kebo jodi saka songothon, kebo jodi branch, kebo jodi frontal organization ni sai tong hinkhe abo ang sanai bul. YTF youth je kono party o youth wngkhai chwng backbone hinwi se ma maninai. Main, youth is the backbone of the party. Without youth, you cannot, mane single step bo nwng sai manglak. Youth no chwng priority ma rwnai, youth rok party o active khe involve wngwi samung tangnai. Nwng jodi position o tongnani muchugo, power tongwi samung khaina muchugo, nini party active wngnani nangnai, party ni bai kaham samung khaina nangnai, party o activities kaham tongkha hinkhe se nini party raknai, hinkhe se nwng position o tongnai. Hinkhe nwng youth rokno priority ma rwnai. Youth must be given priority. Youth no important ma rwnai, value ma rwnai, youth rok tini tamo nai ba? Youth rok bo respect nai. Youth rok bo samung khaimani loge value naio. Youth rok no samung khainani chwng scope ma rinai. Omo hai tini je o program o norok naidi. Block, joto block president no chwng tini speech rwnani bagwi boni elakani je issue no sarnani bagwi chwng bono tini chwng oro sujog rinai youth rokno. Youth rok bo jora mana nangnai. Imo haino chini oro MLA Pudangsu bo sokpaijak, chini MDC Hongso Kumar Tripura bo sokpaijak. Je kono party, je kono dol bai alliance wngwi mano, haiphano boni je main demand, a demand no je poi thangkha, Tipra Motha rok Bubagra ni netrite, Bubagra ni leadership o omo hai poi thanglak. Ar Greater Tipraland chini poilani jora dabi, tabuk dabi, chwng obono achievement khaima se jora. Chini obo continue movement chini dabi choli thanai khana, 13, boni ulo 14, 14 bo omo haino chini je kaitham dabi, VC election immediate ma khainai, Tiprasa Accord je Government of India bai sign wngmani, obono daktino implement ma khainai, governor ni thani o memorandum yapharjaknai through DM, concern area ni SDM, BDO, ang request khainai chini joto Tiprasa, Tipra Motha khainai dolno participate khainani bai Tipra Motha khaiyarokno bo, borok bo haino participate khaipai mano, karon dabi obo Tipra Mothani simiya, dabi obo Tipra Mothani mileage ni bagwi ya, joto Tiprasarokni bagwi. Bubagra bai je Bubagra naio je area o chini borok rok tabuk bahai khe kwlai tongkha, kwlai tongkha, aborokno bahai khe tisanai, bahai khe odhikar rwnai. Aboni bai no jotono ang request khainai, kha bai khuk bai, je 14 o jotono participate khainai bai concern area block, SDM, DM o aswkno sanai jotono hambai.